Buenos días a todos. Hoy les quiero compartir estos huevitos súper ricos y fáciles de hacer. Lo primero que vamos a necesitar es medio tomate, un cuarto de cebolla, 2 rebanadas de jamón, un chile serrano y un puño de espinaca. Lo vamos a picar todo muy bien en cuadritos o rueditas, esto ya es opcional, y lo vamos a sofreír en una cazuela con poco aceite. Lo puedes agregar eventualmente o todo junto, esto lo vas a sofreír a tu gusto. Una vez que esto ya esté un poco sofrito, voy a agregar 2 huevitos. Igual si quieres hacer una mayor cantidad, lo único que tienes que hacer es duplicar las cantidades de la verdura y de los huevitos, y esto va a rendir para más personas. Una vez que esto quede con una consistencia cremosita, voy a agregar yo al último los chilitos serranos. Si no te gusta el chile, puedes omitir este paso, no pasa nada, queda riquísimo. También lo puedes condimentar con un poco de sal, un poco de pimienta, esto ya es opcional. Yo lo voy a dejar hasta que esté bien doradito y que agarre un sabor riquísimo. Lo voy a acompañar con 2 tortillitas y con un tecito. Igual lo puedes acompañar con un café, esto ya es de tu preferencia y al gusto. Así es como quedan nuestros huevitos súper ricos y fáciles de hacer. Los acompañé también con aguacatito, espero les haya gustado y tengan todos un bonito día.